Kāti e te iwi kua tīmata te hīkoi a te tira kaiamo i te tūpāpaku o Tā Paul Holmes i tana kāinga i Te Matau a Māui ki roto o Tāmaki Makaurau nei. Nā te hau kāinga, te whānau me ngā hoa o Holmes i tuku ki tētahi haka. Mai rānō i tōna matenga i tērā Rāmere i te mate pukupuku me te manawa hapa, kua takoto te tūpāpaku ki tōna kāinga. Hei tēnei Rāmere tū ai te uhunga o Tā Paul Holmes ki te whare karakia Holy Trinity Cathedral i roto o Tāmaki Makaurau.